Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation ki pradhan. E tou bann, telman ena bann pradhan la. सबको दीपावली अभिनंदन हो। Mo le osi pran le moman pou remersie bann organizater ki finn vreman, avek boukou presion, hein, zot organiz sa kouma bizin organize zordi. Ou kone kan nou vinn la, nou get sante, nou alim lalimier, pou Diwali, nou partaz prasad. Me selman enn zafer fode pa bliye. Toultan mo dir sa bann dimoun, depann dan ki fonksion ki mo ale. Ena bann ritiel, me bizin konn rezon ki fer nou pe selebre Diwali. Ki so rezon? So rezon, se nou pe selebre viktwar lalimier lor lobskirite. Nou pe selebre viktwar de laverite lor bann foste. Nou pe selebre viktwar di bien sur le mal. Se sa sinbol Dipavali. Ou kone, Ramayan finn ekrir dabor par Valmiki, des centaines de millénaires de cela. Apre sa, Tulsidas finn ekrir li. Me mem dan ki lepok finn ekrir li, zordi, ena bann leson de lavi dan Ramayan ki aplike zordi dan lemond d'aujourd'hui. Parfwa nou bizin pa zis lir, me konpran ki nou pe lir. Get dan Ramayan, ki zistwar ki ena? Lerwa Dasrath, ki ti lerwa Ayodhya, li ti fer enn promes enn so bann larenn, Kaikeyi. Li ti fer li enn promes, e larenn la ti dir li, "Pli tar mo pou dir twa ki mo pou dimann twa." E kan lerwa Dasrath inn deside ki li ler pou li donn tronn so kingdom Ayodhya so garson, Lord Ram, se lerla ki Kaikeyi dir li, "Abe, to ti dir mwa dimann seki mo le, aster mo pou dimann seki mo le." Bann misie, fer bien atansion la, bann madam. Zame pa, si promes fer, dir, ranpli promes anplas. Parski konbien letan apre, madam la dir, "Aster mo pou dimann mo promes." E ki promes li dimande? Li dimann ki mo le to respekte to parol, seki to ti dir mwa, to pou respekte, respekte li. E mo le ki to avoy Ram dan banwas, e ki to fer mo garson Bharat vinn lerwa. Lerwa Dasrath pa ti atann sa. Me ki'nn ariv li? Li pa anvi fer li, me so parol, li le gard so parol, e lerla, li avoy Ram dan lexil, e li dir Bharat, "Aster twa to vinn lerwa, asiz lor tronn." Ki leson ena ladan pou nou? Ou kone konbien dimoun, kan politisien, nou zwenn. Me ena dimoun li pa konn valer parol. Parol se sakre sa. Pa bizin sign kontra sa. Kan ou donn parol enn dimoun, li bizin res sakre. Ou kone, ler mo fer lalians ek MMM an 95, fini diskite, fini tou zafer. Li dir mwa, be, bizin sign lakor. Mo dir, ki sign lakor, ki sa ve dir? Li dir mwa, bizin sign lakor. Mo dir, mwa, pou sign lakor, mwa. Mo parol, se mo promes. Mwa, pou sign okenn lakor. Se mo gard mo parol. Me kan lerwa Dasrath dir Ram, to bizin al dan banwas aster, li ki bizin vinn lerwa. Me ki li'nn fer? Li'nn aksepte toutswit. San okenn difikilte, li'nn aksepte. Parski li finn le gard parol so papa, lerwa Dasrath. Ankor enn fwa, parol inportan. Li pa'nn anvi les so papa so loner tonbe, li dir, "Mwa ki bizin vinn lerwa aster." Li aksepte toutswit. E Sita ki fer li aster? Sita, li pa ti dir li al dan banwas. Mo dir non. Kan ou dan banwas, parey kouma Ram, ek so Sita, ek so Lakshman, ek so Hanuman. Lekel kan mo retourne, mo dir mo bliye zot, paster. E aster mo poz enn lot kestion. Mo pou fer li enn, anfin, enn istwar mem. Bharat, letan so papa dir li, aster to al asiz lor tronn, vinn lerwa twa, ki li fer li? Konbien dimoun, si dime mo dir mo avanse la, vinn pran mo plas, konbien dimoun pou pran mo plas? Zot anvi. Se pa zot pou kapav, mo pa kone, zot anvi. Me Bharat pa'nn fer sa, li. Bharat inn refiz asiz lor tronn ki so papa ti donn li. Okontrer, li'nn al rod Ram dan Chitrakoot, li'nn al rod li laba, e li'nn sey perswad li retourne vinn pran so plas kom lerwa. Me Ram inn dir li, non, mo'nn gard parol mo papa, mo pa pou retourne, mwa. Lerla ki Bharat finn fer? Li finn refiz asiz lor sa tronn la. Pourtan li vinn lerwa, refiz asiz lor tronn, li finn met Champal Ram lor tronn, li dir kan li va retourne, li va asiz lor tronn. Sa ki li finn fer. Mo dir ou, Ramayan inn ekrir il y a des millénaires de cela. E pourtan, li aplike zordi, ki'nn arive isi dan Moris. Papa inn donn piti tronn, dan papa dir li, sannla inn pran tronn, li asize. San pas par ou ditou. Pa'nn pas par enn dan zot. Zot pa'nn aprouve sa, zot pa ti vote sa. Me li finn pran tronn la, li finn asize li. Bharat ti ena enn sans de zistis. Akoz sa li finn fer sa. Isi, zot pena sharam ditou. Bilkoul sharam napa. Seki done, pran mem. Zot konn pran, zot pa konn done. Hanuman so zistwar. Kan Lakshman blese par enn fles anpwazone, e zot dir bizin rod enn erb ki pou kapav geri li. Pa kone ki sa lerb la, li dan enn montagn. Letan Hanuman ale, ki li fer? Li pa pe kapav kone ki sa medsinn la. Li lev montagn la mem. Hanuman se sinbol de kouraz, de shakti, de lwayote. Sa ki Hanuman reprezante. E Ravan ki li fer li? Sa osi ena dan lavi. Parey kouma ena so Ram, ena so Ravan. Ravan reprezant fors di mal, fode pa bliye. E li ki li fer, ki li rod fer? Li rod detrir Ram pou de bon, li fini Ram. Mo pa konpran mwa, me si zot rod fini mwa, hein. Letan ki zot pa kapav. Alor, li fer, kouma sa apel, Maricha, degiz li dan form enn serf an lor. So lide se bizin separ Ram ek Sita, pou li kapav kidnap Sita divan. Isi osi, dan Moris, nou ena bann dimoun ki pa pe get lintere pei, lintere lanasion ou lintere li. Li pe get so lintere. Si li kapav separ dimoun, li pou separ dimoun. La, taler la, mo pe koz ek enn kamarad, potansiel kandida pou nou. Si mo mansionn so non, li fer boukou lennmi la, plito mo mansionn so non. Pou kandida, fode dimoun oule osi, hein. Me deza mo'nn trouv bann ti zafer koumans leve. Pa kone ki fer zot ena nazar, aankh ke nazar. Sa ki zot ena. Me la osi, nou bliye parfwa. Ou kone, nou diviz nou lor kominote, lor kas, lor relizion, lor kouler. Nou tou bliye enn zafer. Nou tou ki isi la. Pandan pli gran ziska pli piti, nou tou zanfan Bondie. Ki apel Shivji, ki apel Allah, ki apel Zezi Kri, nou tou kree par mem Kreater. Mohamed Ali, gran boxer ki li ti ete, li ti dir enn kiksoz. Li ti dir, bann relizion, li parey kouma bann diferan larivier, bann sours larivier, sorti dan montagn. Sakenn fer so sime. Me finalman, zot tou al mem plas, zot al dan lamer. Nou osi, kan nou pou mor, nou pou al enn sel plas. Parski kan ou mont lao la, parfwa mo panse, mo poz mem kestion, eski mo pe al andeor? E kan nou al lao la, aster si mo inn vey, si mo bizin, mo ti a kontan bann anz vey mem vinn sers mwa. Si mo ti enn rapid, mo ti zis rapid mem vinn sers mwa. Kan ou malad, ou fam malad, ou zanfan malad, ou pou al get dokter la, so kan so me pou rod meyer dokter pou sov lavi ou fami. Sa ki nou bizin panse. E kan sa serf lor la inn paret, Sitan anvi gagn sa serf la. Li dir Ram, al sers sa serf la pou mwa. E kan Ram ale, li dir bann Lakshman, so frer, to bizin protez Sita. Pa kit li ditou. Me Ravan fer lot trik. Li sanz so lavwa. Li fer ou dire limem Ram. Li fer ou dire Ram pe kriye Lakshman, vini, mo bien bizin twa, vini donn mwa enn koudme. E bann la rant dan latrap. Lakshman trouve li bizin ale. Li osi pou separe ek Sita la, me li pran enn prekosion. Li met enn reka otour Sita, li dir li, to pa sot sa, tan to pa sot sa, to pou oke. Letan li ale, Ravan ki fer sa kou la, li degize kouma enn saritap, li koste dousman, dousman, li pa pe kapav marse, li pe demann sarite. Sita bonker, pou al donn li sarite. Me selman li pe resant alinteryer reka. Me ki Ravan fer? Li dir, mo lide pa bon, mo pa pe kapav marse mem. Donn mwa li. Sita nek sot reka, li al donn li kas la, Ravan kokin li, kidnap li, li ale. Ala ki mem fer. Bann fors dimal, zot pou servi tou kalite trik pou zwe. Pa rant dan zot latrap. Ena dimoun, li fer lekontrer ki li pe dir ou. Nou pa pe trouve zordi bonn gouvernans, pa pli move gouvernans ki mo pann trouve dan mo lavi. Patriot, bann pli anti-patriot ki ena. Nou bizin fer atansion. Me ou kone, dan tou maler, dan tou difikilte nou gagn dan nou lavi, ena so kote pozitif. Mo poz zot enn kestion. Mo pa kone si zot deza pans sa. Si Ram pa ti al dan banwas, nou ti pou fet Diwali zordi? Pa ti pou ena fet Diwali. Se parski sa problem ki'nn leve la ki zordi nou pe fet lalimier, selebre viktwar lalimier lor lobskirite. Parey kouma dan nou pei. Ou kone, mwa, mo pou dir enn zafer, mo ena imilite pou dir ou sa. Ena dimoun, li krwar li konn tou, li. Li pena nanye pou aprann, mo pa koumsa, mwa. Toulezour ou aprann lor later. Mwa, mo pou dir ou enn zafer ki mo bann kamarad dan parti la. Sa defet 2014 la, inn rann nou enn servis. Parski aster la, nou bizin dir, si pa ti perdi, me nou ti pou roul parey. Pena okenn leson pou aprann. Nou pa ti pou konn idantifie kisannla ki tret, kisannla ki demi-tret, kisannla ki enn kar tret e kisannla ki sinser. Nou tann bien, mo dir, ena enn kar demi ladan. E petet nou ti kontign politik kouma avan. Me mwa, mo pronons enn fraz lot zour la. Ou kone George Bush, prezidan Lamerik, enn zour ti dir enn kiksoz. Enn zournalis poz enn kestion, li dir, "Read my lips." Me read my lips, mo pou fer enn politik de riptir ek lesistem. Personn lot pa pou kapav fer sa politik la, mo finn dir zot aster la mem. Mo dir sa devan sekreter zeneral ek prezidan parti, mo pa konn parti la, tou pou kapav fer. Parski ki vedir riptir? Riptir vedir nou pou kas ek sistem ki existe, le statu quo. Parski sinon, li pou parey kouma avan, zot pou res parey, ris pou vinn pli ris, pov pou pou vinn pli pov e klas mwayenn pou kontigne sere. Sistem la pou sanze. Kifer mo dir sa? Mo le arete bef travay, souval manze. Sa ki mo le arete. Ou kone, deza la, remark enn zafer ki pe arive. Deza la, gro kapital pe koumans panike, tansion Ramgoolam revinn o pouvwar la. Parski zot, kouma dir, ledo pou kase la, zot ti ladan. Zot ki bizin pey sa dominer zot finn fer pou zis gagn zot profi pou zot mem. Pou enn viraz, mo pa dir, nou pa pe vinn kominis, nou. Mo le ki tou dimoun, sak zanfan ki ne dan sa pei la, gagn sans egal pou li kapav ariv seki li le arive. Sa ki mo le. Mo pa le pous vanzans. Mo pa le detrir kouma zot pe detrir sa pei la, la. Nou le konstrir nou pei. Me selman pa avek enn politik de jayde. Fini sa. Pou nou bizin montre dimoun. Ou kone, ena dimoun li rod pouvwar pou limem, gran zafer, li gagn pouvwar, li ena gro loto, li ena motar, li ena sesi, 50 loto la, dan sa, dan Matin Boul Federation, mo trouv sa, mo bien sa, mo bien sa. Enn Premie Minis ki 50 bodyguard. Mwa, kone mo rakont enn zistwar. Ler mo vinn Premie Minis an 95. An 96, ena gran lames pou li, Saint-Louis. Monsegner Piat pa ti ankor vinn Monsegner la. Kardinal Margeot ti la mem. Li vinn get mwa dan mo biro pou fer laranzman. E kan li pe koz laranzman mwa, li dir mwa, be dabor li dir mwa, kot pou asize, pou asiz andan bann pret. Zame mo'nn trouv sa avan mwa. Mo'nn deza al ek mo papa dan legliz, li asiz, Gaëtan Duval, mo papa, lider lopozision, tou asiz devan la, front row. Sa enn kou la pou asiz andan bann pret. Ou kone ki mo dir, mo dir Monsegner Piat, sa lepok la, mo krwar li pa ti ankor Monsegner. Mo dir li, be kifer ou le mo asiz andan bann pret? Non, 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 bann gran, gran pandit. Mo pa pou asiz ek bann pandit fer lapriyer la, mwa. Mo kapav fer lapriyer ar zot, me mo pa fer lapriyer la, mwa. Mo dir li, be kifer ou le mo asiz ek pret? Li dir mwa, kone, pe fer sa sistem la depi enpe letan. Mo dir li, depi ki letan la? Depi 82, se pa 83. Mo dir, be mwa dakor pou asiz laba, mwa. Mo le asiz divan kouma lontan ti ete. Selman mo ekout li, mo pou dir ou kifer. Parski li dir mwa enn kiksoz, Monsegner Piat. Li dir mwa, kone, rann mwa enn servis pou sa enn fwa la asiz andan mem. Parski li dir mwa, si ou pa asiz andan, kone ki pou arive la? Pou ena komanter, alala, kan Jugnauth ti Premie Minis, met li andan, ala kouma Ramgoolam li met li deor. E kritik la kapav vinn lor legliz. Lakoz sa mo'nn aksepte pou asiz andan. Me ler apre deziem kestion, li dir mwa, komie bodyguard pou ena? Mo dir, bodyguard? Li dir, bodyguard andan. Mo dir, be mo per, mo gagn sok. Bodyguard dan legliz? Li dir mwa, wi, be Premie Minis ena bodyguard, prezidan osi ena bodyguard. Mo dir, be komie? Li dir, ena plizier, me omwin de ou trwa andan. Pa deryer, kasiet. Mo dir, mo ti krwar ou enn dimoun konpran, be ou pa konpran relizion. Ou krwar mo dir sa? Li dir mwa, ki ou le dir? Mo dir li, mon per, kifer ou le bodyguard andan? Savedir ou pe per enn dimoun asasinn mwa. Me si enn dimoun asasinn mwa dan legliz, be mo dir, Shri Ram, mo'nn gagn sans, mo'nn mour dan legliz. Pli gran sans ki sa pena. E zot, zot pe rod anpes ou mour dan legliz, enn kou la. Pou montre ou laba, la, mo trouve pa 50 bodyguard. Me nou rod pouvwar pa pou mwa. Tou dimoun bizin ale, mwa osi mo bizin ale, mwa. Mo kalme inpe bann travay sa la. Mwa osi mo pou ale, me pa koumsa. Pa koumsa. Mo ena enn mision pou akonplir e mo pou akonplir. E la mo pou ale. E dimoun ki konn mwa, ki konn mwa, hein? Mo Kan lekor bliye, mwa pou bliye de nanye. Pou fer enn politik de riptir, bizin ena konviksion. Lakoz sa mo pe dir zot, sak dimoun ki pou vinn kandida dan Parti Travayis sa kou la, mo pou poz li enn kestion, eski to pou dakor ar sa politik la, wi ou non? Parski tansion fini eli, lor nou ledo ki pou eli la. Nou ki pou fer kanpagn la. Lor ou ledo ki pou eli, la pou antann, la pou dekor, pa le sa, pa le sa, pa le sa, non sa. Fode zot tom dakor ek ki politik nou pou swiv, lerla ki zot pou kapav vinn kandida. Pa vanzans, pa destriksion, me zistis. Sa ki nou pe rode. Ou kone, nou pas par bann difikilte. Nou swiv dan bann was, fini pre pou 3 an la. Li pa pou 14 an, selman sa bann was, hein, li fini la. Li pa pou 14 an, li. Me dan lavi, si ou pa konn difikilte, zame ou pou vinn for. Ena dimoun mo respe, li rod sime fasil. Mwa, dan tou mo lavi, depi mo papa ti premie minis, hein, mo'nn rod sime difisil la, mwa. Mo kapav dir ou. Ena fami la ki kone la. Ena enn tanti ki asize la, li kone. Zame rod sime fasil. Kifer rod sime fasil? Dan sime difisil ki ena glwar. Dan sime fasil, ena glwar sa? Depi kan sa? Dan lavi, seki inportan, pa ki ou finn tonbe, seki ou releve ler ou tonbe. Sa ki inportan. Bizin gard ou dignite. Pa bes latet, pa soumet. Parski ou bizin kone ki laverite touzour li trionfe. Get mwa mem la. 11 sarz finn mete lor mwa la, mo toutaler, mo trouv Manu Binik la par la. Anil Bachoo la, sarz Anil Bachoo, sarz Manu Binik. Manu Binik, mo re-repet li isi, enn de meyer ekonomis e minis de finans ki finn ena dan sa pei la. Mwa mem, mo ena regre ki nou pa'nn swiv sa politik ki ti pe la. Apre, lekou, mo trouve. E Manu Binik la, Oxford, ou kone ki manier dimann li, wi. Se mo papa ki ankouraz li pou al Oxford. Ti ena bolom dane dan limero 9, Anil Bachoo kone. 11 sarz, nef reye, de pe reste la. Sa de la osi pou trouve ki manier mo pou fer fas e mo pou lager, parski mo kone mo sime drwat, mo pa'nn fer okenn kiksoz ki pa bizin fer. Kan zot vinn dir, hein, mo poz enn kestion, kontribision pou finansman politik. Me dapre ou, sa bann lezot parti la, ki dimoun ki ti fer 10 roupi, 5 roupi, 50 sou, sa nou gagn? Bann ipokrit, nou bizin expoz sa ipokrizi. Se poukwa nou bizin met enn lalwa lor finansman politik. Parski vreman, se enn kont lot la. E zordi ki ou pe trouve la, mo pa dan parlman. Mo lider Parti Travayis, mo pa dan parlman. Ala mo bann kamarad dan parlman la. Ena kamarad Osman Mohamed, ena kamarad Jhuboo, bann zenn ki rant dan parlman e ki fer nou loner dan parlman. Donk, ou kapav dir mwa, kifer mwa, mo'nn vinn lor marmit, ou kapav dir mwa, kifer se mwa ki fer zot per la? Le roi reste le roi! Mo papa ti pe dir enn zafer, Sir Seewoosagur. Li dir mwa, zame enn dimoun pou zet enn ros lor enn pie mang ki pena mang. Se lozik. E la, MSM pe rod fer tou. Mo pe koz enn tipe politik parski Mahabharat enn zistwar politik mem sa. Zot pe fer bann konplo aster la. Get lot zour la. Enn insidan leve, mo krwar dan Anjalay Stadium. Toutswit, rod atak bann dimoun. Toultan mo dir, si ou fer kiksoz ki pa bizin fer, ou bizin pey lepo kase. Zame mo pou dir enn dimoun, konbien fwa, ena konbien lexanp mo kapav done? Ki mo bann prop dimoun ki mo finn nome, ki kan fer enn erer, nou bizin dir zot non, zot bizin pey lepo kase. La ki nou pe fer, zot pe rod vinn interonp nou bann kongre, nou bann meeting. Dayer, ou pe trouve la, Quatre Bornes deza koumanse. La, zot pe fer bann konplo pou avoy bann dimoun, et cetera. Me zot pa konn mwa, pep dimoun ki pou fer mwa per, pankor ne dan sa pei la. La, zot fer dan sa insidan la, enn E mo pe kone kisannla, pa krwar nou pa pe kone. Enn taper notwar. Li pe al dir lapolis, "Aret sannla, aret sannla, aret sannla," bann la ti otour Dokter Ramgoolam sa. E li pe dir lapolis, me lapolis ekout taper, aster, pou fer so travay. E bann dimoun ki pa taper sa, volonterman zot dan, zot vini, kifer zot vini volonterman, zot, ki zot pe gagn ladan zot? Parski bann dimoun ki konn Parti Travayis e zot kone MSM ki kapav fer, a de repriz, zot inn seye pou asasinn mwa. A de repriz, pa enn repriz, de repriz. E mo ena prev sa. Mo dir sa konbien fwa? Beranze dir sa. E alor, koumsa nou vinn boulbak aster. Les twa fer seki to le. E sa bann dimoun la volonter sa. La get zordi, lavey sa gran selebrasion Deepavali. Ki zot fer pou devie latansion la? Kont lalang gate, kont lot gate, kont lot gate. Pou devie latansion, aster zot akiz Jim Seetaram, zot akiz Patrick Balgobin, ki enn latet dan sa lorganizasion la. Zot atak enn lot dimoun, mo apel li Black, me ofet li apel Mervyn Pandia. Sa trwa dimoun la, ki swadizan inn al dir, bann, inn al donn kas pou, kouma li apel sa, pou kwa? Torola, se pa Tarola, se pa kouma li apel. Pou li demisione. Sanse Jimmy inn rod destabiliz gouvernman. Li bien reponn mo felisite. Li dir gouvernman bizin destabiliz, deza li finn destab. Li pena stabilite. E tou fos, hein, mo kapav dir mwa, tou fos so bann la. Parey kouma so bann lezot dimoun la. Me si Tarola ti ena enn tipe sans de dignite, lamour prop, li ti bizin demisione par limem. Me kifer pa pe demisione ou krwar la? Kifer Pravind Jugnauth inn trankil, pou li pa pe trouv nanye pou dir la? Kifer? Zot pe, li pena kouraz. Dabor li pena kouraz. Ou kone enn zour, enn zour, Gaëtan Duval ti dir enn zafer lor Nabab Singh, mo pe pran so nom, me san et mesan. Nabab Singh ti apel Molo Molo, li, ou kone. Me Gaëtan Duval ti dir Nabab Singh, se enn lapin degize an lapin. Ou kone, parfwa loulou, li degize an mouton, li fer ou krwar li enn mouton. Al kares li, li kap ou. Me Pravind Jugnauth, li, se enn Pinokio degize an Pinokio. Li ena enn per fou de mwa la. Tansion, mo la vinn poze dan li, mo dir, si se deryer mo gagn fil dan mo pie. Jugnauth inn tir sa, montre mwa la. Bann nimero 5 pa bizin ankoler, be bann nimero 10 pe rod mwa isi. La, li pe per, tansion gagn parsiel. Mem boug la fer ninport seki li le la, me li pa pou fer li demisione parski tansion Ramgoolam al. To dir, to dir, to enn dimoun for, to pena per de nanye, be la, be eleksion zeneral, enn fwa, va ale. Bizin poz ou kestion, kahe? Dat, dat, dat. Parski li konn mo kouraz. Ou kone, an 95, mo rakont enn zistwar, zot pa kone, an 94, letan proze Repiblik vini, lalians MMM, MSM. Sa mem rezilta pou 57.3 la. Letan zot rod pas proze Repiblik, lakoz sa ki mo rant dan politik, pa ti rant dan politik, mwa. Selman mo trouve enn zafer ki danzere pou mo pei, mo aksepte rant. Letan nou reysi, mo pa pou vinn lor zistwar, li pou tro long, me letan nou reysi anpes proze la pase. Sa Paul Bérenger rakont mwa, sinon mo pa pou kone mwa. Dir enn Qatari ti al. Si mo pa tronpe, Alan Ganoo. Bann la dir Bérenger, be, Jugnauth inn depres. Get mwa bien, zame mo depres mwa. Vinn depres, vinn down, me al mont inpe so moral. Bérenger rakont mwa, e li de temwin. Li dir mwa, li ti vre down. Mo get boug la, mo vinn down net. La, nou dan lalians, li pe rakont mwa. Li dir mwa, mo vinn down net. Eski batri? Pa dir so batri la, tou la. Lerla, Beranze dir li, "Ale, ou ki fer to pe pran traka, papa? Mo ti dir twa nou fer sa proze repiblik la apre eleksion. Twa to prese pou fer avan, nou pa ti krwar nou pou al gagn bate, me nou al perdi. Me pran pasians, nou pou gagn eleksion la, nou pou gagn mazorite." Ou kone ki Anerood Jugnauth ti reponn li? Ou kone mwa, parski mo pa ti laba. Anerood Jugnauth dir li, "Paul, to pa pe konpran nanye. Premie fwa dan mo lavi mo pe fer enn defet ek enn boug ki pa dan parlman." Sa ki li dir. Li dir, "To kone kalite danze sa boug la pou ete pou mwa?" Ala seki li dir. Zot konn mo kouraz. Mo pa konn ki li, mo pena aryer ditou. Mo konn zis al divan. Fren la, mo kapav tous-tous li parfwa zis pou bizin zes. Enn boug lot zour la vinn get mwa, mo pa konn si dimoun la la, Ravin Dwarka ti prezan. Enn dimoun ki'nn vot Lepep, vinn dan mo biro lot zour la. Enn indistriel, se li pe gagn problem ek MRA, lapoz li get mwa. Li rant dan mo biro divan Ravin Dwarka ti la. Ou kone ki li dir mwa? Li dir, "Mo gagn sok, mo get ou." Mo dir, "Ki sok to gagn?" Li dir mwa, "E, sa kantite beze ou souver mem, ou pa, ou pena traka." Mo bann kone, mo pa pran traka, mwa. Mo fer plan stratezik pou lager ar twa. Epi, kan dimoun tap mwa enn kalot, ki mo fer, mo dir, "E, demann kalot sa boug la." Non, sa la pa mwa, hein. Sa la pa mwa. Mo papa ti enn follower Subhas Chandra Bose. Mo nana enn kalipa, ti enn kalipa. Mo pa krwar ena dimoun pou kapav fer mwa sanze, sipa fer enn ti konpromision, non. Mo pa pou fer. Nou sanze kan nou fer erer. Me sa boug la, kone ki li dir mwa? Li dir mwa, "Dokter, mo pou dir ou enn zafer. Mwa, mo pe gagn enn ti problem ek MRA la, mo pa pe rod 2, 3 milion." Li dir, "Mo pa pe dormi aswar." Li dir mwa, "Ou, zot pran enn roulo konpreser, zot pas lor ou. Me ou ankor parey." Ena enn fim sa bann robo releve la, li so nom la. Mo pa, amen. Mo pa sa la. Pli zot pou rod fer mwa ditor, pli mo pou reziste. Toultan mo dir dimoun, feray, pou li vinn lasie, bizin pas dan dife. Sinon, li pa vinn lasie, res feray mem. E ou kone, Bondie avoy bann sign parfwa. Nou tou lir, nou lir Ramayan, nou lir Gita, nou lir Koran, nou lir Labib, nou lir Boudizm. Me parfwa nou lir, nou pa remark de trwa zafer. Ena bann sign ki Bondie donn nou, ki ou bizin ena lizie pou konpran, pou trouve. Get mo pou dir ou enn sign la. Tou bann dimoun ki ti koumans fer mwa ditor, enn par enn pe degringole kouma zama laklos. Enn par enn. E zot pou kontign degringole. Al gete. Ou kone mo ti ena enn gardien, li'nn desede aster. Nou ti pe apel li Jack, ti apel Madanamoutou. Li ti pe vey mo lakaz. Enn boug bien malin, met enn pake dimoun dan pos sa. Me pa'nn al lekol. Enn zour, mo pe zwe ek mo lisien. Mwa ek mo madam ti pe zwe ek lisien, li vinn dibout kot sa baraz la. Mo al koz ar li, mo dir, "Jack, ki problem?" Li dir, "Pena okenn problem, ena enn zafer mo anvi dir ou." Mo dir, "Dir mwa." Li dir, "Mo kone pa kone konbien letan mo pou viv. Sa mo anvi ou rapel mwa kiksoz." Mo dir, "Ki ou pou dir mwa sa?" Li dir mwa, "Rapel bien, tou dimoun ki pou rod fer ou ditor pou gagn beze divan." E sa mo pe trouve la. Ena enn zwazo dan Koran, apel sa Ababil. Ou kone, hein? Wi, ou konn tou, mwa, hein? Ababil ti enn zwazo ki pli ou fer li ditor, pli ou donn li obstak, pli ou rod nwir li, plis li pran enn larme deryer li, le zwazo. Pa pou kapav detrir li. Shakespeare pa ti dir dan Julius Caesar, li pa ti dir, mo bizin dir li an angle kouma li ete, zame ou bizin per dan lavi. Pena nanye ki ou pa pou kapav fer afron. Ou bizin konn fer, se tou. Li pa ti dir, Cowards die many times before their death. The valiant taste of death but once. Enn lamor ou pena, enn lavi ou pena. Fode pa per enn lavi. La, kan sa bann zafer la pe leve, mo pe tann enn zafer. Bann lapolis mem, hein, pe dir ek bann dimoun ki pe akize la, la, dir, kone ki problem la? Lame anba ros, lord pe vinn depi lao. An pasan, mo ti pou dir enn zafer. Lot zour, mo ti pa ekrir, dapre mwa, sa, enn zenn zournalis pa'nn konpran. Bann kamarad zournalis ki la kapav konpran li. Mo trouv enn tit, mo'nn dir lapolis bann kon. Mo pa'nn dir lapolis bann kon, mwa. Mo'nn dir bann politisien ki o pouvwar bann kon. Get ki pe arive Air Mauritius, ale, li ti avek pile la. Ala rezilta. Se bann la ki bann kon, pa dir lapolis. Ena bann black sheep dan lapolis. Parey kouma ena dan politisien osi, hein. Dan dokter, dan avoka, dan tou ena. La, zot pe dir lame anba ros, direksion depi lao. Mo dir zot koumsa, pran zot responsabilite. Rapel ki ti arive avek Hitler, so bann zeneral dan Lalmagn nazi. Kan lager fini, zot tou, zot dir nou pran tor nou, hein. Hitler ti pe donn lord. Nou ti pe swiv lord, nou. Atansion. Tou finn al pandi apre. Lakour pa'nn aksepte to swiv lord, to ena enn responsabilite, to bizin pran to responsabilite. Mo fer enn lapel ar zot, aret pran lord. Fer travay drwat, enn dimoun koupab, met li, ferm li. Me pa nek pran lord depi lao, parski pou ena so konsekans. Bizin enn zistis ek enn lapolis totalman inparsial. Mwa, kouma ti premie minis, bann kamarad kone. Mo bann prop kamarad gagn problem. Lopez pe dir limem lexanp. E li fami pou li. Kan to fami la, mo dir maler kot mwa. Dimann li rase deryer li. Mwa, mo pa pou get fami, pa get fami. Ou drwat oubien ou pa drwat, ant de. Bizin enn zistis ek enn lapolis inparsial. Pa kapav pran lord, ki kalite pei sa? Ena bann kamarad avoka la. Ou tou zenn kamarad la, avoka ankor. Parski zordi se enn mafia ki pe roul sa pei la. E zot pe roul sa pei la, pa dan ou lintere, lintere enn klan, lakwizinn. Ou bizin dan lakwizinn. Lerla ou pou gagn lavantaz. Ou kone, fode rapel enn zafer. Rapel ki Krishna ti dir Arjun dan lager. Ou kone, sipa zot rapel. Li ti dir, "Na pyaryata dushman se yaad kar." Pa bliye lennmi. Lennmi se lennmi, ha. Pa, sa osi, mo dir bann kamarad politisien. Pa deklar bon zanfan, koz koze, riye riye, mo pa les sa la mwa, hein. Lot zour la, mo apel enn kamarad, mo dir, "Fer zanti, sa kou la. Mwa, zot pe parl roulo konpreser, mwa, twa, to pe fer zanti, sa kou la." Fode pa. E mo pou dir enn zafer. Mo pe fek dir, mo pa kone kifer bann la pe per mwa. La pou bann kamarad Jim Seetaram, lot, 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 sa lapolis pou trape, malem la. Me pou bann lezot minis la ki pe ale. Pa bizin Patrick ka rouye. Bien, bien, la. Li vinn bourik, sa kou la. So Pinokio vinn bourik. Pran aksion ki bizin pran. Enn pei pa roule kouma pei roule la. E mo pou dir zot, parski mo abitie dir li, mo pou redir li. Jab tak hai, hum yahan hai. Koi ki deraye nahi chahiye. Parski mwa, zordi Dipavali, mo pou terminn lor la, ki nou pe rode pou nou pei. Ki lalimier ekler tou bann Morisien. Pa zis enn klan, pa zis lakwizinn, me tou bann Morisien, ki inport so kouler, ki so relizion, ki so kominote. Parski mwa, mo krwar dan enn zafer. Ek desh, ek rashtra, aur ek kismat, ek takdir. enn nasion ek enn destin. Sa ki nou le, e sa ki nou bizin. Lakoz samem mo dir zot, Jai Shri Ram e Deepavali Abhinandan.